Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, pada video kali ini saya akan menunjukkan sebuah alat USB WiFi atau disebut juga wireless USB adapter untuk merek TP-Link TLWN722N. Berikut adalah kotaknya TP-Link ya, ini USB WiFi yang sudah kita beli kemarin. Nah, seperti ini TLWN722N. Ini harganya cukup murah, masih kisaran 100 ribuan. Support langsung di Windows 10. Jadi nanti kita tinggal colok di komputer langsung bisa. Nah, ini dia setelah dibuka, di dalamnya ada unitnya dan juga ada kartu garansi dan juga panduan. Ini dia. Ini adalah kartu garansinya. Ini kartu garansi seperti itu, bisa diisi. Kemudian untuk ini adalah quick installation guide-nya. Sebenarnya ini tidak perlu dibaca pun sudah bisa langsung tersambung di komputer. Nah, ini dia unit USB WiFi-nya. Kebetulan ini akan digunakan di PC ya sebenarnya. Kebetulan PC tidak ada wireless, jadi harus menggunakan alat ini untuk di PC. Nah, seperti ini di USB. Jadi langsung kita colokkan di bagian USB di PC. Ini adalah unitnya. Seperti ini. Nah, kemudian akan kita coba di laptop dulu ya. Nah, ini kalau di laptop seperti ini, dia bisa membaca WiFi. Nah, seperti inilah dia. Kita colok di USB. Nah, ini kemudian laptop akan membaca WiFi dari alat tersebut. Nah, ini adalah WiFi-nya. Dan kualitasnya lumayan bagus. Justru malah lebih bagus menggunakan ini dibanding dari wireless laptop. Jadi malah lebih kuat. Oke, terima kasih.